kas see on see koht, kus koer vaatab, et you need help, nagu see nüüd koer vaatab niukse pilguga, et aga selge bluusi, siis hakkab sooja. Mis sa arvad sellest loost? Oleks jah, muidu päris hea igasuguste asjade kasvatamiseks. Ja võib jah. Paneme täna veel miskit kirja, mis asja alustuseks hea oleks. Selgitav koomiks. Koomiks, elav koomiks näiteks vabandaks välja selle asja kokkupanemist millegiks. Põhimõtteliselt peaks saama üks asja netti projekteerida küll. Naturaalseks nii kus on. Kui näed, et siplikas tuleb ja ei ole raske kätte eest ära võtta, siis võta eest ära, sest ega ta su kät seal ei planeerinud kohata. Võibolla just planeeris, ei tea, vaatake nüüd tagasi läheb siis. Nojah, nad oma tunnelidega võibolla need profimad juba päris kaugelt suure piiri skeneerivad ümber need kujutlised, mis on ja kannavad selle ühisteadusesse sinna siperkatel nagu oma selle programmi alusel kõik nagu toimetavad, et nad teaksid, mis kus on nagu. Aga muidu nad käivad ka nemad ümberringi seal. Suures hulgas täpselt mõõtu võtmas. Et digitaaltehnoloogia täpsus kontrollida. Seda ka. Eks veel siis need füüsilised ka, et eks mitu asja. Mis need lõhnad veel, kuidas selle liikumisele seal aitab, seal see ka veel. Noh, kutsu. Mis arvad, saame hakkama selle maailma paremaks tegemisega.
kuskil, kui mul võimalused olemas on, oli see põhimõte selle all, et mina saaks küll. Kiirkaitse Task Force, kas oleme nõus? Jah.